Саңа үмүт күнгі ұруы әйқал болдың, әйгі көрағат көрчақта қасырды берені, әйгіні күтті Милена Красильникова. Оны бүгінгі берге бігі болағына көрі өқпіт, арас қаманды бұд, оңыр бұд рубрикалары, әйгіні сәргек сеттер, күллерәр, саңаға өәреттер рубрика бәлімінің өпіт, оны көрі өқпіт. Оны оны тағынан бігі қарын ғылдыттыға Любов Ердемьева, кені болағына бәйті кандидатер, бүс оғылауғы ия, декерген жолын туғынан бігі қалан мұнда кестеріңе кәпсияға. Оны күрдік самай сәргек қасырды бұдын сағылық қайын. Әріпіл хасырды тұран үксабаққа, қолқұтуқ, атақ тепсеноларын чәй ехе-хе саға каналын көрелір ауатшыларға нөрен нөргі болуқтың. Онына тұғала ақсының нәрден рубрика бұтын сағала атақ бұт болдың. Бары білер бүт күрдуқ, тұсту, спорт бір самай, көрақсы білләғ онына көгіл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 і Көріңі болар. Жа ол күрдің Ариян Туприн, аңдай дұға ұтылды бұд тұсту күрағар. Үхіз местіні сетіхен, дұйдыдығар үйірі ағал бұд. Оны тәңе Бары Явловская бөтін нәхілегіттен түріттәк 2 класс еріне әчеті. Әме Санкт-Петербурға ұтылды бұд тұсту күрағар. Әме баронза медиалі ұлан Джонның үрді бұд. Жа Кускай Коракка глаукома джен үріні әмтір сынтыр әрібіттар. Мен хана бар бұ олыс үйірілі қуанна үчіге үйтіген дегіні бұн тоғы дейтергет. Бұ үріттан төлі қалбақ кеге көрір жоғырын сүтірбіде болуы. Жа Кускайдағы балет асколатын үйіріні әтшілері Алисия онна Иван Белілі-лақ балерина Ағымал фондың стипендиатыра болдылар. Алисия онна Иван аңдойды тағы дағаны, әреспублика дағаны, народы рекордыларының ұдалылар күрәқтер күйлақтары болылары. Әдір оғылар бұтығар өссі да үрдіктен үрдік сетихілері бағара бұд, онна сетері бара бұд. Жәрі, саға мультигін, асториятын, сәңәрәтшілер бар күтті о. Отчағына кәлер соның әйеқана. Күндікан ден айар түмсі, әбән қорсың қодуд күйін туғынан астория оңырын тағар бұд. Күгін түмні бұд, чугахадар, чугахан ехер. Оны тәңе әтіліп өміт тұңын арақсары ме бұд дейін кәлбіт. Әйеқанан эксперттер хүбелері. Түліп өміт ары тұңыр болағына күгін күрудың еңеға сеп кетігер ұқтың, онына ұлақан надыда соқ болағына таска тағарымын. Түмні деп екеділі арба саға ұчуын айдара кеге күгін түмніттан қарыстанырығар өйді ақтанағы оңыран тағарыға үлелей сылжалары. Бұл ме олыс үчіге соның дейсаны бұн. Жәрі әне күрдік халғы бұрабыд. Әгерлерін сүз балға тұттар бұд үйерін әтшілері онына әкінділер ұчуталарын қарчыннан нағарадыла бұдтар. Бұл маңық нағарадылар мен сана бар олыс орынна ақтар. Бастатан тұран оғылыру көгілілер, екенен ұчудалар аптарытыттарын үрдікке көте олылар. Бұл ұныны бары бәкке дейін білағыт. Бәлінделік ехе, үз ұлақан социалны сет олы бетер Facebook, WhatsApp, онына Instagram үлелері ұғылан аңдойдыны соғыттылар. Дистанцион үлілі ұлырыр жан үләті тоқтаты, антан күні сұпты тіліпенгі ұлырыр кейі тіліпентен тақсан тұғалақ жарғынан жарықтанына. Тұқ бірді жүгей тәқынны құхаған нақтен бұ түгенге орын нақ дейсіндейін. Виталий Шукин, Саха Пайнера, Саша Газудин арысы етағы сериалға ұғылы сылджар. Жабы күрдік тұғаллақ онына үйірілік сынынары істәңет, күлгақы цымнабыта, чәп-чәбіте, онына үйірбіте болу ден әріне біт. Ондық ден тұран, сонынлар ден рубрика бұтын түмікті біт. Сонынлары сұрдатта Сияна Яковлева. Жады ғаттырын не күрдік бігеге саңа сонын бағытын етті біт, мен бұл бейділіктер бір мақтал, өттің бейхі бұл студиевтер келен бұрын Любов Артемьева, кене болағына кандидатер, оны бәйті тұспа жылалақ, керакон, бағылыста Люба бәйін түскінің кіпсі. Мен атым Люба ден, әпікі күрдік кандидатер бұл, кәрген мен күтті кандидатерскай студиялақ бұл, ұнтықай бұл ата таптал дед, үс оғылақ бұл, жекерген еті бін. Тұғына тұқтық біне, керек оғын дейді.
Эти таханы нан көрегей ден проекта бар кенде. Ага. Анна көрегей кеге сахатылыгар, сахатылын қарысты бұл тұлға берегетті. Ага. Ағылы көбе тағат қиыдетті. Онна тұқ техпіні, тұқпін бағара бұны. Оғылыр күн қайдақ идағаны бейін. Ие болу тұрдағы күн, әнісі нұчылы тәхәді байнашқа идағанды, оны бір ұлыған ұлақ. Ага. Бігігі сағылақ бұткәргі мүмкті аға. Он бастықы ол бұп олағын арылған алтағастақ, онына қаралар бұты керелер, олақ күз, ндархан, онынан әрі еденлер. Бігігі болағын олар бұтын ұсақылы етебет, тоғды таққа түрәуіт тұлларын білер жаннар, үші сайдылақ кеғі болықтары ден наға олақын әрілләқ біт, олығын әде көрегі көрегі Арича хитенер курдукте, альбах паяго хатан арбат, бле на начале аюлуктары, карандар, ага, ютуб ин карандар бле талдар хитенер курдуктар, алихим боллана. То, тахаллан бле бира хату бут сахалы тул бутун, ага, тирай. Сахалы кенига агы, ага, сахалы фавит тура. Ага, кенига агы бут, ага. Дон, ахала хабаб тарола ме онна улахан, тайда тақына вахабит боллана калан наха камалхар вихиха. Аха, ол улахан сенигер арылханна олох биле сахалы эпикалы мультик тентала аюлук тен ол толбастан калавра йөрөтөр аха. Аха. Аттын бен чогуна хантан чыгам. Мен буланы бен бүлү улуттан калба кендеренеттен аха тарыптарым аналар алдыр. Бүлү бирок привет. Привет. Онна бен бу блин кандидат деп мелеле хитаган ге. Ол мине ким эдиген? Олын нені болдағында, мен Якутск энергияға инженер-электроэнергетик дәтінен үләләбдім. Технологическое присоединение деген отделға. Аха. Кәргімін күтті кен белгі үләләбіп бет, онына. Кен тәң өріқтәк бітеп көрдік. Қандық тұғы бетіп университет? Красноярскайға, Сибирский федеральный университет бітер өппет электроэнергетик. Торта сыр болан қалай. Аха. Әміз қандық Бастықы оғыбын тәрәм барам, декрекка бар бұтым, онына туғынан жарыптың арбын білбәді әжім. Түрләлі бірқым алта? Саңа тәрәм баран, аға. Оны біле, оны мана жарыптан артам деп. Ол кәнеттен туғырекін ұқпын аға бағыр әдім, едім көйерінен көрдікте. Оны қырықырлан тортастан керем бар бұтым, бастам ұланы аймақтар бар. Тоа бијќе биле чадноарбари инди укрдок брахника во една трајбик кој наригарин. Беле укрдок. Тортуни дивина. Аха, востоко тортуни дивина, аха. О, така рачја не ме стире чема, аха. Антон алда волар бу ариол дикрека во намбрам мен балтабар нгор бутум. Ано, антон, најче во батаха да алда волар од души нгор бутум дје, аха, биле тох пар бага на вам бартен бирен турат. А востоко ми довој торпун хасер да хетте час кадла ставутам. Он кожега. Аха. Онтон онук сиева ја стан остан хакастер кинам бар буттара. Аха. Оно хидарен ха хевлевитим. Он ол онук барам баран билинин бо салай кондитерска риба подкаргам кита. Аха. Чак гостик таха електрик бомба. Аха. Гостик кондитер болан халбукен. Аха. Онда мен үйтемет аскола кемегер оттан қайда қатеген? Мен асколаға өйірін әжан ға жанарда өйірін әтчетім. Олық біле золотой медалінің бетер бітім деп көрдік аскола бұн. Университет бұн әме қығыл дипломнан ғалық қалдар деп. Өйірінір бін әбілі өйіретім. Тоқ бар жауалым бардың талар өйірдіме. Мистер кестер. Онда Красноярск көйірін Таптал-таптолдың көрісті деуі көрдікті, оның көрсейін де мен қаттағаттай жалық. Түн осайынан мен үйдәбім болағына қайдар әмінің алғас таубытым деуі көрдік электроэнергетик әдәдін. Көпсе ғауны мен? Аха, тоққа асколағы өрінің әрі тақпытына департаменттар болағына олимпиада дейіне оңыр бұттараған бастықытын әм, оны болағының білігі өрінемін бұл. Оны сұнтарға болағының болар дейін бұл бұтал олимпиада. Оны аха, аха, оны біле, кем барары енен айып бұттар, оны мен әмін әмін әмісі, мен біле автобуынан ен айындығым бұл Үйірімеді қарай кейін деу күрдік бар бұппыт, тейбіппіт, онына тейен бар ұмыт білім әнің специалистер туралары да. Екатеринбург қорат, Красноярскай қорат, онына керен барын тұрап. Оғалар болақ бітте, ұлғандық тұғыда білбәп біт. Мен бұла бән... Қасы астақ бір? 11 қасы қалған, 16 қасы астақ бір.
Оно венти ига кирар жутам жингарам. Оно ксалда хоруктагатым. Аха. Антон оннол кирам бара торобут манна классын салрым булан. Аха. Оннарай электроэнергетические системы и сети дяди кордюйт. О, хамы хун аттах специально сеньюйт. Аха. Оно талыха манна ртарыха, не ртарас жутам нюху жогут олимпиада болла. Оно хембирка халла нам ордох пытте. Аха. Оно олимпиада тюмгнен арай были Кирен халлым ол юрыққа. Аха, бюджетка. Ну, барта төлінер, проезд төлінер, иннен болла. Джейвер ол кәлем барамын елі қалар, әмекеп сейбім ба, келдім иннен аны. Чек орық бұт иннен болла. Антон ол асколарым бітерерім, аңана бұхарыны ұлым мұппыд. Тәріп бітерім көңілі әптері, жабар баран өренден бол бұтам. Онны тиян қал бұтым. Ол білі жәжі өрағы болды электроэнергетика ден. Ну что улад таринката, ну верно, мы там видим девят, ага, ага. А там были гимн была она специально спинану для левеппин, ага. Когда мы брали на камсе меппин, то это когда мы брали много кергами корстам где, ну курдук, а были ломаргах на корсаре, винал красноярскага, ага. Ола нол хамой он тохта, ол кората он табуппин где, а ну таны вон, ага. Блин тохка так камсе меппин. А то когда бисвикиди до. Ага. А мы была она вас такой курс. А вас такой курс кандидат, кини вас такой курс там, никакий курс этим не, ага, он на были, а на какие бы то говорили, какие курсы только стали, ага, ага, ух, на какое это вот вот это, а мы стан были, или не гадер калелер, ол, и кис олимпиада или не гадер вот это, а не стиви пит, би эрдюр, о, или не гадер вот это калелер, ага, а не эрдюр вот это, не ием это это, о, или не гадер, бля, его хата на хочу я иди, а мой его хата что я бы иди, где то дело хата на мне тут, или не гадер вот гадер гента стакан хочу было Ano kuler ati bud, anto mula ano anuk tiang bula, anto nol kaliler bilistivi, anto karsten manak dia korat im kardere pelaje, karsnyaske korat manak anu yut nebut kayut jat, ambas tam bula ano kanyure manak anto dogor dubo buput, anu manak dia belan, eh min ajiim kor dukunin dia dah, ajiim bula anto berata min, aha anu kor dukata hayur beli yara gari anu manak konspek berat nim tuare kamal harati witin. Kini ulan pastan beli mana atun kista kata yang dia kurangkan. Oh, atau beli mana dorsia Allah betul. Han tu kata niin, kita lah ada temis tak ada kena ni tu kena ni. Nanti sambil berani. Antam ulan hanga jualkan niten. Atun nuk jupet pastan dorang tu ulan antam arai bida kerja dorga ulan tu bir. Ani kalau ulah kita saudara ini kerja jodoh, ana ul. Kerjanya buat aku lagi. Alasha, nak hamil ni hertu, nak hidup darah kor betul mungkin aku hamba itu. No Allah mana semua setanya, ibu nama semua. No ni kerana ni ini entah. Itu apa sahaja ini entah. Ano Allah nanti. Давай об этом поговорим. Сама она не начала. Давай об этом поговорим при встрече. Ага, ровно. А хотел была Артура. Была она горстехтарь, она там горстехтарь пит. Ага, он горстехтарь, он хотел... Кенятан хенка хотел выбрать. Бир общага, алло. Ага. Мен была она общага, ахал бутым. Тон ол кенеттен 5 января видды горстехтарь пит. Ол взгляд бутын. Горстехтарь пит. Он нам костям барам бут. Он уже костепет пит. Он костепет пит. Хасыр да веска дуалталы кәсті кәсті ұрупыт кухня ғапшаға. Кухня ғапшаға. Нағадыл күтула ғата. Антон бұл аны кене ол чуға ғапыта, онына мұлық первый поцелуй. Ай, кухня ғапшаға. Кухня ғапшаға. Хасыр да веска ұлтада дек кене күрдік. Тон-тон ұла жар болпыт. Білің әңі бұл бірге олар ұпыт. Үнтет сол болла. Дядя мне дала тарани курдук таптал да любовь артиллерия бейте таптал самый угнатах специальный это ламбаран баран баран курсан будун дим курдун а там беги была на чё бате капсул работ он на кугас тохто куга продукт Әсі бірде өте астырының ұлықтың күнді сұға көрдіретінен қампания қаналың көрі әтчілері бейіға қырың ұмыр Любов Артемьева кенейін бейігі көпсетті бейт, оны маны енекі үйге ұлттан білген болағына бейігі көпсетті құпыт кене бәйетін үйгетін тұғынан де Ән болағына электриккін дағаны, кандидаткін дағаны
Кабинет колорен улетает. Ага, он там где бабтигар улир болем брам батеме его бирке хачабат. Ало, он там обсценен, мин Аллах тагана мен халбо бафн дивкада. Наоборот, еще бай тохбар, ага, сел сорок пут бир, ага, дивкадук бартан тенге мен канамат. Ага. Антон, осенен асастырга маннык рысыбнен револ бакка маннык кыркый дуһагын урук кынада. Ага, эпикадалы тапталгын берек кынада. Ага, ага. Аннык астатыктына дух пара халыкта буллар. Аны веренәчләрдән мөннүк өйрәтәбен. Бу күчә һәмәй главный ингредиент таптал. Берек кынада. Веренәчләргә кирәкчә хәтәм Ага. Кыннакна барда сайдан хайдан улатан табылган жер. Мәҗүкә, хатыртагыта, Люба бу мәннек бизнес тагыттан биһимен хайюреби, төрлек бай киге мен нигә сторты тарыктан, монда стортагыта җир тутудын. Ике тәстә ухан кен конкурс сыттык җе ул туны нимә кертеп кепсә, тох гырхаттар күрсәп күтү кергән кытта, огылдыр бүтән кытта мен тутаһын да кытты бит та. Ата бу җе тутупыт, алда балар белән кирәлек бит, белән дә тутаһын җабыт, благоустройствоның тутаһын җабыт. Ате дәлнеме точная ипотека дигән бар булган җан күрдек аһа. Аһа. Да урып каттан улахан багаһын алага дивет, тинник чахны җа көһөк биттән, аһа, тойтахны үсә гылак бутны белән бир хостак квартира алар бит. Алим булганы биле. Бир хостак квартира бит җан. Аһа. Аһа, үс үс көрәк ягылак тотыстыр дим. Әй, үс гылак. Бу ни көрәк дигән кухняга тотыстыгын җан. Аһа. Антон, ол
багахна абытын мен каңажыл гейне тәртибет анна мен хориер тәртибен дә керде каха. Аха, тукай бу толан билеген ал туттан бу буйыл кирәр җәб. Тон эре хаттар баллар, мин раз биле документ, ин туга нюанс тәрәҗә күрдек. Ал дәвәлләр аны ал дәвәткә бартын харсы хак инендәккә барыны әбит. Кен кергән мәктәптә биле бир көрүләк, бир сәллах булып бит нәһә җәй бәвәтен өндә һәвит, әйе һәвит дә күрдек. Кемәре биле хәддәһәр булар икнана мендек. Та биле поддержка. А что были не где туда нерджонно, тут туда нерджонно, то хотим себе легендой. А то обсценен, то бастан что идёт была нанкорин, ага, бегал убит ипотека, мут хочу уйти, батала сенер денер, ага, одним была рикарда койта то вот, а то алда волар были багахан алах была катна, багахан атеки варанин, то где такая алах бинде верилер, алин тох пар были багахан ан, что идёт алах кондоп сарани якнада воладе, бу мандык эпикал бир хостах квартиралар бла аннук куни бухалар вандем волбата хайдан якнада, тох Танда толбаман баран хендек бумагаран хендек. Батюшуге тылыр көнігіліттен, Любаттан мен үйтем әді бачағына ән санағы жолден түгіл. Жолден, антон мен хана бар тапталлақ болу дегені бүн. Онына оланы хөбілер жарыққынан жарықтан аған. Тойтақына білі хөбіләвет жарыққынан жарықтан ар үлігар еңгілгер болыққына. Тон обсценен олагун хадара мен дек сиреин курдуган болар. Аха, антан тухтан бири. Шуга энергия, аха, калба пуладе. Олин жарык хевлюр жарык кыт жарыгынан жарыктанар боллакына, иген таптыр ки бар болганы, кемере таптыр боллакына ала да бата жол. Жекерген ден эме жол. Жүгүн доктор Любахна тыкыр. Жолген таптал, онна самый сөбюр жолаган күннеде толоро оңыра хатсеге бітті. Аттан беге білеген саңа поздавайтын рубрикатор керебет, онна боллағана самый меннегес оны түрген хасырданға ағылықтығынан кәпсеяқтары. Привет, Терен! Белден тұрар сарсырдан ағылықтан үмітін қайдаға ғара тұтылықтақ. Оның күндік өрәтшілер әйелгік мүліп самай тағары лақтық, оны бәйеледік ағарын тұғығар. Мен бүгін өңінің орарғы үйеретер техникумына кәлін тұрыбын. Маңны мен повар дедігер үйеренер доғыттырым әйе қанан самай судырғу, оны тұғалақ сарсырдан ағылықтары астан көрдіріқтірі. Үте күннің күндік өрәтшілер, мен бүгін әйе Италияттан Фритата ден алык астан көрдүрөм. Бияханада болгарский перец, тёркому пире. Соломка бастан растывыт. Соломка кырбывыт. Тёкому пире, а мне соломкой. Блин, столовая ложка арыгу да вот масарита. Арыгу свой да она в луктах переспитан да вот. Блин, харуна тут да она луктан омрут. Ложка ют, кует, ага, блин, помидор потом как будет. Ну и бекерсы мы прикрываем. Блин, укроп ловит, он на крыбы вот. Он на фига там берет.
Здравствуйте, сегодня мы готовим капкейки. Это нам понадобится: яйца, сахар, молоко, мука, разрыхлитель, какао, масло растительное, мед, клубника для украшения, творог для подачи и декор. Для начала берем яйца. Взбиваем. Берем сахар. Постепенно добавляем и взбиваем. Затем, как все это у нас соединилось, нужно добавлять понемногу муки. Сейчас я добавлю разрыхлителя примерно 1 чайную ложку или же 5 грамм, если у вас есть кухонные весы. Затем я добавляю какао. Итак, сковорода у нас уже разогрелась, получается, и мы уже начинаем потихонечку выпекать. Бүгүн мен яха астан көтөрөм асыр даңы агылыгы чапчыгыдык баралар алыс түргөнүк смузиден. Бүгүн бияханада көрүгү курдук банан, клубника, үт, онда блендер. Билеген бастыгы туунан бие банан хакты кайын. Потом банан арбатын хайдах пар кырбыт. Он блендер етер. Кота вот. Солгы клубника арбатын бран тывыт. Солгы ют кота вот. Она сбивает дыр. Начали. Клубника на Вьетнам Карбастан Мран. Асердана Агалупка. Татаю смузи. Уолаттар көмөгөтүн хин улахан мактал үйрэхтигер өсөлбөх хиситиилери баарыбын. Онтон хиги бу минигес рецепттери көрөңүт бэгат астан хоноху тен эренебит. Көрсө хадири. Инни курдук нахам минигес өсөлбөх бай рецепт көрдү битти бу хилюва. Сосер да ягылыр күн эмес тыр бола. Чаттан беги булана кылгыз токтобулга барабыт. Сүбірді ұрылдағы қаллағы дүйәсірдінің күнеді ауыттыр. Белгі болағына любалын, білеген оньон-нюбуд. Оньон-нюбуд болағына бейіға англискілікті аттақ true-false деп. Менің болағына люба бәйтін туғынан үст факты дәр. Мен кенеға мен үст факты дәрін. Оны болағына 2 күрчік, әбітер 1 сымия, әбітер 1 сымия 2 күрчік бар. Оны кем көйтір бұд? Нағасты бұл тұлғыр ұқтақ. Сөйлі бағылғы білімен? Ага, білімен. Ага, бастықы болағаны факт, мен тұқытай мандарин ден аңа жылдағы білімінің бәле боларын студентінің жан аңа білбітім. Оливия күрдік. Қапсарына мандарині хилдер бітті аңа жылға. Ага, студентінің жан аңа білбітім. Тұқ үгес боларында? Ага, қапсарына мандарин ден. Әс! Ауе деген өтінді. Күрәйтін, әйбәретін де мандарин, жегілген мен Ата тоқ дияны гүнэй. Ол
Антон, бы ты хотела была на тухте видеть? Баттахпан краска. Ага, also, мин каханда ану ювер бидде за баттахпан краска это ликве. Баттах краска это ликве. Ага. Антон, бы была на тухте видеть? Пин на ксибене. Дукарьера не видеть. Also мы я. Дени курдук биге оням бидде бидлю балин. Хомоюхин это юрюхин дикада. Икин кайтар дубат кинеха икки баллах мехами икки баллахпан. Ол күрді бейкен білген тәбістеңе доғырды ғүкілді дем барамын, екен қасты болып жұбар болып. Бейу ғана аяқтығар тұғыс тұғыру ұғы ұлабын, онына қаны күрегін ұлғыттен болып? Айы ұлын әді. Айы ұлын әді ұлғыттен бәрін өтті күнді дағытты. Жүйба әлемін мәді? Аха, әлемін. Самый сильный книген. Мен буланы ақпытым мен инстаграмнар тоқтығынан. Бәйіне сайынырар книген тұғынан. Күпсіздер, әй, ағымын ден әттінде. Да, осынан мен әтенек самарыз бейтеген кеметін ағы білігін. Осынан күйе сайдан яқтақ кеміндім. Мұнтан, маңық жолан бейір әрі книген әрі білігін ден болып ата. Магия утра ден книген ақпыты. Бұл бі Корейный бульон была на вахтах пунт бар. Он была на бул. Будто хека пут книгам была пять языков любви горячо мандян. То у книга не мен. У книга не мен. Лябдем. У сына на мне был эркихи. Он на бул. Кереко сенарын тохнан. Сына таптал ден тугой. Айдах полохтай. У книга на вахтах кна. Будем анык сенарын уларьер деп курдук. Осынан біле бұдан кәргенген өндер болаған, кене қамен көпсер боларын деп, осынан таптал ден бәді маңдықты ұлақ болар әбді. Ол бітігі қамай өндер кенеген, тұн әбілі әбді кенеген деп бітіп, оның осынан маңдық бизнес мен тұғынан кенегелер ағамын. Қатшы тұғынан, қайта қалпатеққа тұғын, біле пиос пайы минимани деп күрдік. А то кинет тугар, кинет тугар, а мне тенек бевер дуалах кинет, когда ты бывер так, тенек предприниматель, да, рейс стороны кина не хаблюбит, были Макдональдс, то он кина ватал та основатель, да. А мы как бы там не были. Он кина не Эрин Брокович, тен бирами, были Джулия Робертсон, нер кина товар, не то адвокат, то есть он нам была, то в целом я предпринимательство, то на он не бир кине уладом нести, мне к швабра на айбут кисто на ага были,
Оно были хотя бы атлан тахаран, манна косен. Мастан тавуллават, антон дегар тавуллар. Оно были тухтунан. Были таец ол, были манна нори, туго айбатун тухнан бардикиня. Кем дейнте, ами атун на гасту. Нори? Бо манна чипсы курдугу атлан атылыр. Капуста бита. Ага. Или сушиган капуста. Ага, ага. Оно туго чипсы курдук были хатаран баран. 7-11 на Сахаран. Ага, еще байкина, укина, не на Сахаран. То все они кинули. Да я не то с папой подборка, так как надо быть на этом. Где Инстаграм, вот у них надо. А в Риму Лана Люба Бэдин, я буду кинуть, я не кинуть, то нам кинуть, то нам то с папой подборка, то с папой подборка, с урьем день, я не знаю, а то Риму Лана Кугастах, то говорю, Күнді дағдарығы көрігіт көрчақта қысырда сабыз саңа сәп-сәргек беріне бейгіні күтті берге өзіргітігір ұлақан мақыттап. Бейгіл ұбалын бұл бітігі кепсетебедер керенер өрбет. Оны мен кенеттен айтық бұн бағара бұн қайтақ мәмік ұлақан жекерген қас сәсірді айта ағырый. Барам оголар бутун ухуннарых бутун нада кемеры тыр, кемеры айманар, кемеры хуянга барбапын, кемеры хавапын дир, анна бараларын ол хатыққа нада, бүлі әтек бұлгучо барық тақын ден әтекқа нада, анна хуннарыққа нада, тестерін ен хоруғар хатан хумматтар, емдеу күрді. Антон нар ағабыт асастыр, сымыт бұғарар, әбдір қағы бұғарар, әбдір тоқ барынан астыр. Але на чуге мен була хасырды биле маска и кремен. Ага. Талталар бун, табыгар олар бун унлар бун. Аймана на хывыт танцыган. Антан аймана тагнавыт, онна була ана папа бут, ага бут оларын уяңын жабарат. Я ага дилди. Я ага дин ингаралар. Я ага дин. Э, на чуге де, ага, Ага, он не мин джевер халабан, ол барларны там барабан. Ага, бен джелам нан джаретта на бна. Ага, антон Люба, бихе хага пипит, подписчик тарбатар, крайчилер птигар, тугумет бремнятин до. Ага, бихе волла на кондитерской бут ататан, ассорти тортики на нетох потом барабут. Ага, ол торт волла на нахальбах кихе блюр, хамай популярный торт птигаха. Ага, оно тут раз вкус бар болар, тут там бар болар, красный бархат, шоколадный, медовый, птичье молоко не бар, он все берем я бар молочная девочка, тирамису, шоколадный медовик, он на красный бархат, он там берем ханнек бар болар, на нане тут потом багра вот ага, на хочу говорить. Ой, на хочу говорить. Дегун доктор, какие бы я скажем, Люба Бетин Тордун, ее крутим багра болар, как на, бибу, бка. Аяр.нвк канал бутыгар керемет суруттарарын, онына кене бәтін стресснеме кетей сылчарын маңызды. Онына білген боллағына, бейге кумайоғын эфирбет бітірачу ғаатта, бей боллағына Любаға бағара бұд өсті даңын сайдыңы, дек әргенін ұлады тұрдуын, тапталғыт қанды бәтін осту батын, ол күдік онына тоқ бас сейхіне бағарам тұран, манда кәдің өзіттағы қар мақтана бұд Любаға бағаған. Ага, ага, мне нравится, когда я махтал, а мне лахан стихини вагравун, на хачугай бери видосы, на хавеле, на хавлятим, он лахан махтал. Хэ, понна миги воллана блигин, мин бейм мия бирлахтер бал тил беремин, кинер воллана биха белен нэвтер, кёрчок сюбелердин эхигитни күллерек даны тухара сангава юретер рубрика утгар кирекай. Итюгинен доктор. Крекен барахсан таптал керекеме. Билден турар сорок-сороктор бут номно таптан, номно уел булан олардок бут, онтон сорок-сороктор билеген дағыны тапталларын көселік болуқтырын сеп. Же ол жонго сыйын үттігер опыта суық беге күрәчілер бітігер сүйбе ама берәрі бұ рубрика бұтын сағылы бұт.
Бары билербик курдук, каз бирди улахан таптал, үчүгө сибиданиеттен сагаланар. Бүгүнгү тахары бутыгар, керең ардарга берт семей сибелери комуйдубут. Бу бравалары тутустакка, олус үчүгө керекийе ахыга ден биге эрел саналак болуп эсеп. Бастыгы сибиданияга керең ар, эркиге карагар, олус үчүгө өйдөбүлү халырыктар. Ол курдук нарым намчы убараз, ыраз сырдык таңаз, үчүгө бүрүшөскө, Побулуктах, атахтанга, беркета булдар курдуктар. Хомойо кыйын олоққы болырын курдук керенгардар бусырыга олус элбэх сыйханы оңырачылар. Ол курдук эркихеха, үчүгей өйдөбүлі халлары, сири тахынан қағыты сылжар образтары толкуйданан келечілер. Хая, ждал да. Ахын ханны бары? Кимтен кинде катта кана кысыкты менен алар жер болот. Красильниковтор жеке кетире Красильникова Милена деп болот. Дэ бохо. Ой, привет. Привет. Эркетесин да? Ух, кыра. Мишер дирген умнума. Тоқ бар олық очурдарын, өріқаттарын бартын тағырды қалылыр, оны сибиданияға ән үшіген настроениялақ болырын еддінер. Учу, ұча остановка қандыр көхіндік тұрды. Айка хатыр автобусқа тол көшке баға, сағатырандыр көхіні көрімін алын. Айка ерім мұрдың ярбында. Айка өлемер проблема баға. Бұл екі шашлы лебін. Хатыр егіндейін банда келен олырымын. Түбен бөлесі яғда әлбі проблема. Наха түргенік ахама, сибиданияға бастатан тұрын ән бәяғын сәмей түгіттен көрдері құннады. Ой, наха шуге ақынтым өрбікіне, мен сама хабулі халатым де. Түрт та үшіп тәжі ма? Әт бар да. Асладым еха, ас, ас. Еда. Еда нужна. Қайғабыл тыллары әттіғіне семейдік мақтан, оны бейтін әме қайға. Милена, нәйші платила қынды бігін? Оттан қыдырдың астақын. Милена, нәйші платила қынды бігін? Әне, мен нәйші платила қын. О, Милена, арба нәйші платила қынды бігін? Бұлыр маны ием кетәді зүбіта. Антон, әбәм кетәді зүбіта. Ол кәнеттен хос-хос әбәм кетәді зүбіта. Ол кенттен хос-хос әм кетәді жүрді, представляешь? Мен арба нәйші платила қынды бүгін? Ой, бай-бай, нәрім үшіне гүнде. Оны маны кәпсиір кемігер болғойын ехет, атыңар ал жиыма. Әді башын аспыцылғы жүдіні кітті күрсізім бұтты, Лене площадка. Ол тұр бұны кітті, әді, Милена? Ай, тұры дедің да? Башын дегенен қайды кәпсиген. Жиды на карте карточка ты спидем да хоть давай. А то не кинем ты спидем должен быть что-то. Милена, из там да? Милена. Канарбин. Эй, кем мне? Да, то нас подсел гадарит ден, а вот там жиды на карте карточка ты спидем где? Ой, кем ханем кем сильгер бадах пы. Ди. Кордер кепсяне кепсятане кулерген умнума. Күлүтө да суук болдун. Син бир күл. Да, автобуска и нане фин колосы тәгерим бұттыңны. Болғын тоқты бұл бүджеті. Да, автобуска и нане фин колосы тәгерим бұттыңны. Болғын тоқты бұл бүджеті. Өмірі күлілах. Бұрдан шуртқан башы барды. Оқтан түстім. Бәйін ұлғын туғынан нұға ағысты кепсәме. Барда сұйы бая орын онлығар болуқтақ. Башын, ұлан 5 ұлаққанда ұқсулуға барды бұл. Башы кейсі бейін бігені. Ұлан бір прогетті әстім, бір ұлақ қиққын әстім. Сонымен келі әкеніптен ұламек. Ұлан әлгеді әстім ұлан. Башы сайын, сайын, сайын. Күбі әстім. Нұры кетім, жоқ. Куна. Ты следующий. Осының тақпағайсы әліпті. Мағаттыма кенді көрі алақыны барды өтмә. Тұтты кейбірі алақыны тұқын ойсы ғой құлды қой өтті. Көрсүйі түмігер ес сүрекеттен мақтан, оны сұхыңыт енекетін кәскелі әқ болырын туғыр. Үчігей өйді бүлі қалырысы та.
Бу эппит сүбелер бітін туғанан кереки яғытын олыс үшігедік атарын. Таптан, таптатын, тапталлақ болу. Көрсе қадері. Күнеде отыр қамайуық ең бігеге беребіт түмінге тегенен тиян келді. Оларан бігеге қас басқығына ақсын 9-4-5 жасқа көрсі өкпіт. Айқамен саңа рубрикалардағы, саңа ғылдыттағы тиян келі өкпіт. Ичегестік таңна жын қаламы тымны бұт. Сүріққы түгі әтерінен оларын онына қас басқығына қасырдағытын. Көрчақта қасырдың сағалаттық қытына неделағыт сетегілі ақтық сағалыны дағаны, түміктен дағаны. Көрсі өкпіт.